Өтекінен күнді көрәйтшілер бір әйге сақатын саналыны көдіретінірі кампания әйге бейретін көрегуд. Бүгін оттон әйге бейрей бітігер, интересіне темалар сырдатығық бұд, ол күрдің өз көтін жейбі туып бұд, квартиралар бұд, етітер сетіметінің қырадыста болығана бұ қарғығы қайдақ бұғара бұд, тұрата бұд. Мәне тәне нәхіленеға цифровой көмелер тұстарынан білгенін Бүрбекке 6-12 нөмерге бәғыт ұйтығылар ғытын ұйтын манна тұн студия бұтыл жеттері тұтытына әппеттектірі құрую беректірі. Жетоғыттыр сақабыт серігер томорон тымныылыр түхен әрәлілер жиыға сылағы қатшыйы үліте сүрін сұрық болыр. Оларен сұру жи өт квартира тымны күхалғатын білен әрәлілер. Бұл ұқан қарғыстары туаратартан онына кәтен көріктен Сақа Республикетін тұтуға онына жиыны өту кәттәңе сударсыны правленията салайыр. Бияқы бүгін студия бұтығыр ұл жеттір бұл правления салайачыта Павел Анатольевич Аргунов. Өтеукіннен. Өтеукіннен. Павел Анатольевич өтеукіннен. Оны дебі сақабыт серін олықты оқтырын өтінен қатшыны қайды қандық тәліктелер қатшылары. Сүрінен бұл жүкісе көрікі Пау Якутсенерге қатшыр. Оны тағынан ау теплоэнергия, ұлыстарғы ғуп жүкіға, оны ау теплоэнергия сервистен тәліктелер балыр. Оны тағынан тұ Қыра бұдақай ме тәліктелер кәтенеді балыр. Ол бұйығыр ұпырлайшы компаниялар бәдірі ме кәтенеді дақтыр. Оны күрішіне кәтеріне ме бар болар. Бұл жүкіске көрігі құлы бұра. Ол еменні бұл кәтенеттен әбетер бұл құлы бұра ұны ғылтар ұлыған екусенерге тұғыттан жиғадылы етінер системаны көрілдер, ол тәліктелер. Ұ температуратын қатшайлар, онтон жиғығыр, жиғынағы температураны, жиғынағы етінер система тұрғын именно управляющая компания, это досыжылар, қатшайлар. Аны жабу жиебет ихин, квартира бит ихин температуратын кәмейдер болақ бітте. Бұ маннатын бәйтеме тұспа бұравлылақ болуқта, бұ бұравлылар тұстарына. Оны жи квартира температурата қас болуқта. Аға, бігі ұсылуе бітігер квартира егер температура 1 градустан итеғай сөк болуқта. Мұныққа тұрар квартира, мұныққа тұрар қос температура 1 градустан итеғай сөк болуқта. Онтон ванны қосқа, туалекқа 4-6 градус болуқта. Бұ маны температураны тақ мәні мәрейді бәккен. Құлбыралан мұстаға градусын егурам мен бұран оу демейхан ғатылымын еветтен құлбыра әтір сыға. Инна мен мәрейдер бәді бұравылады. Бұравылы бар, қос оттатуғар, күніс мәрейдер қанады. Мәрейдерге әрдеттен әбей құлбыра ететінер оқуға бұнар туыра бұрудығыне бар бұлан оны арары қанады. Оны қос оттатуғар ол мәрейдер градусынегі 1 метр үлдікке ұран бара мәрейдер қанады. Өтші біддері именно бұл нормаға петтер ұсылабе өскүр, оныққа жа қолғыра 100 градустанна мұхақ болана температурный режим кәйілді біттен болар. Оның жа бұл анал кәмендеті кімне ағын ғырықтырын сөбе қайдақ саяпқаны бері біті қолғыра? Қолғыра квартирар тұмны болағына бастан тұран ұпырлайшы компанияға әбетір тұсырға абрашайсыңыны қынады. Кендер кәлін ақтылықты ақтыр, кәмеді ақты ақтыр. Оны қолғыра ол температураны намығық болағына әбен беректі ақтыр, әбетір хатан әбілдіп болағына перерешет ұңырықтырынады. Ол перерешет, аға? Құрғыр кәләшілері ұқ, ұпырлайшы компаниялар, әпетті әбеттер, бейтір кәлбеттер, ұнытты кәлбет болақтарына басадан тұран кендерге официалына құрғынан заявка береханады. Телефонынан бейбеккен хатан бұ бербетім ден кеге хатан дәкасты ашты, оғынан құры құрыен деген официалны берін кендерге регистрациялатын, регистрационның нөмірін ұллаққа кендер 10 қонығыстаты реакциялық тақтыр, 10 қонығыстаты әппет бербетақтарына, кәлбетақтарына жа ұтшығыны бейіға ұбрашасыңын қанады, бұ ұпырлайын ғостыражылын адзора, бейіге бірі бәкелен бұран ол ұпырлайшы компанияны өзге әппетінеске тадды ауыт.
штраф кеме дәулхан хубра должностной хирурге биохантынчатын сүйстынчатлы штраф урукап онтон юридический хирурге сүйстынчатын көз биохантынчатлы штраф тиха иннен ана проблеш кампаниялар дан интен диксенелдер куттаналар иннен хубра официально тиен урук педахана киндер эбехетне кенне көрөлөр онна кыйлар тугаме мерил улаллар. Улаллар, да. Ага. Онтон де бу мандык тух тен бар. Бу эге управление атын квартиралары бер векелеген камытыр кандык сүрүн кагалдыр көрсөтүп бүтү. То кын сүрүннен билен турган квартира эгер температура көптө эспеттен жон өксүн хайбылы хайбылыны берер. Сайын булана адда гута тесттен түрдден эмелбек жалоба кирәтче. Оны таңна то бу управляющая компания биятын эбеген куханлык толыры дигән кулыбыр туго лесничне келеккене комый бат битер текущий ремонт бат. Же егер тагыр бегы комый бат, гылы бегы комый бат. Ол нук үксүн ну кудук вопросы кирелер, оны таңна корпоратына сыйга агы вопросы ми бар булашлар. Оны бартыгер тобиге бербеккен орун бербекелен бар мыт кулура кехи бар булана штрафты бит предписание беребит предостережение беребит оны жон кулура сыйга беха туго заявленияны жалобыны беретчи электронный почтага үтөн баран илип аттабаттар кулура илип аттаматак гургу үтөнлар битер беш сайпетер мие тохмандык жалоба берер раздел бар, но авторизация бар, бакер бирәһәм бар. Аны хукум бүгетнән әбәһәтне либо там әбәтер авторизированный обращение бидерә беге официально бу беребекке дип бүтән һәп. Онтон либо там атак булган хатаны ипап бит. Онтон сеттерен әлбәк бай бу жалобаны ипакка бу такас итә чыгып. Инник түгәнгә чыга кайтак. Инник түгәнгә то кайханат. Бу диджик хаден общероссийской система бар сайт гизр хлобра любой ханы бара поисковика гизр кха деда хана ол сайтка разыйтыр онно кирен баран ол нөңө онна ме беха жалобы ди кайып онно авторизация барар гизр кха тугар система тигар госуслуга нөңө онно хлобра диаттан так вакара беха нук жалобы бери кайып. Он там был агам хаста жанр, где холобр был интернет, хатан то хамат был лахтарна, кинлер бутюгенья хандык адрес кати ялдери, хандык номер гериене тяхтерин себе. Беги управление вот Амосова агас детки ролор, он на кэрен заявление хал директорин хеп, баста кетеске, битер то почта России на итак хеп, холобр был дюгусхе кора колор бататн улуска нелек колор жанр. Бе управление республики не бартнен людир, но почта России ну это кое битер заявление толерон или вот там бран сканируют дан, и ветер хатка тюрем бран электронная почта будет это кое электронная почта ведь без сайпетер бар, и мне ханы барар поисковая система управления госстройжилнадзора республики Сахакутия это кое без сайпетер ветер телефон мут 506-300 агуанагас, ол эти номер герген хлопоту мне вопрос вар была на итлах хоеб, а так именно официально бербекелехне заявление киде бидеребиге умур кахтахпти. Я бы короче дарбик отыгалдар, ол курдук биги бо мен сурук сурья сата пыттаганы жейбит билингенге дилтымны олох келбетехтере оно каллы бытымныга кыста пыттен бу бир короче бит. Ол хлопора управляющая компанияга бу обращаясь к мы кетер кинерт келен тугдаганы мерил матак бухтаны бияха кайыхатын хөбә битен күндүк бия ну кинер штраф тыйбыт хоргор бу кулбара эрге жыйга олор булаха көдүк кайтак тааны мерил накан бир хатан итибет хылыйбат очоны перерасчет оңуп турханат эти перерасчет оңун дәлби иппыттар кулбара титер система сылаагы бирбеп буллаганы корплата бутын хим бир оңдук төлүйлөр бу мандык түгөнгө кайдак кыналдар. Оны заявление бере ханада перерасчет оңорго тухка управляющая компанияга чоны 15% ачыр.
перерасчетка, где? Хеп, тох и петер, тебе и тон тут уга блин кирях пет, он не то манакиты не пет. Короленко тюрден алтыс, где это кахан сноска барариди. То оба прогамин билеркам хук, и не туду министерство та чертанер типа прогнан, у нас дюкуска корат мерита. Мен үз қостаджем, үз қоғатымны кухня оғы қоға 16 градус болады, ыңыран көддіребін тұғы да бұхар баттар түрді сылғар барды дейттір. Ол әпедім көді бейқа қайы қанады. Хайыблы не ұрый қанады, чөбе білі бекілен бұрын бұл управляш компанияны көхе еқпіт, оны то бері ламыт бұд штраптық бұд нөп. Онтон еги бу мани Сергей Совиедем сфагат республика тутуну контрол дурди. Аха бу мандык де сударсыны тутуна зоруна, нунна хандык объекттер тутуна еги контрол дугуту. Градостроительный кодекс буетнан 99 статья тегар хурлаха жар хандык объекттеры бе контрол дугутун. Онна улахан объекттер болар, балтара тенча квадратный метрттен улахан икетастен үтдүк объекттер бартын бе контрол бут кирер. Оно таһанын бехан кехине батарар объект болана эме бе контрол бут кирер. Оно та бюджет үбүлүр объекттерин бартын беге контрол бут. Оно таһанын олорор же многоквартирный жилерге ме беге колбура үсетастен үтдүк же болана беге ме контрол бут кирер. Де бұл тұтатшылар застройшектер үсер қандық кәхейлері керелдері бұл маңына? Кәхей арас болыр, басатан тұран қачысты өттігір. Бұл просты өз қатшылар, кәхейінен дөкіменін береметігір оңырын іспеттір. Тұтуғы бартығыр, тұғы бар қардығының бартын сөптіақ ағынан сапыраждайды қанады. Оны оңыр баттыр, сақалы-мақылы тұтатшы застройщик подрядчик бағам. Оны то бір кәхейтінен болыр қолбыра панназорны объект тұтутын хағалан барандар, бейқа береметгер білдер бәттір, қойтан білдер әлдер, әбетір, ол әме кәхей бар. Оны то бейге бұл олырыр сербет тұрбот, ербет тұң бар болан ол бопростыра үддәқ қытыдық туралар. Сербит температурата проектная организация тілте бо своя тюрбит регенне мередем бран температурни мередем бран кенгул бирер дальше тутары ол оно кенгулу бириметрил баттар битер кенгул биреликтерине тутуларын халқы ұйталар өте үлді ауылған кәйі болды. Аха, онтың өз көтінде тұту сағалынар болдағына қандық бігі соқуынна еттін белелерінен тұтылы тұрарын бірек қолды? Ағани, ағани ерке дейін әтеғім болды. Аха, құлыбыра көндері ұлықтау. Тұту ағаламып боланы, құлыбыра ағаниен көрдіғына тұту түт-түттен, бірдіттен ол борынан сабылып ұлықтақ. Оғы кейірбәт, кейі кейірбәт күні хабылақ ұлықтақ, тойқынан тұту апасыны объект болыр. Оны тәқмені атын кейде ұқтақ. Оны тағынан қас тұту айы мұндық паспорт объекті ден бар болар тағығар. Оны кем тұту ажыра қандық разышынынан тұғы барта құрылығы жа, әпетінесті әкей барта құрылығы жа бұқтақ. Оқылығы ол паспорт ұқ боланы бейдір түт-түттен тұғы ол бұры ұқ боланы жа бұ объекті бұл просты үстіліктерін әппен. Декоратшылар бі бейғақ қыттығалар үті өкінден жаңыттан, тұз сергер кейіннемет ететтей қолбынан оларыр, кәтіғ жейлер тұтығылары арағынай, кемері жеті сылас, кемері жеті тұмны, тепловой шөйтшік тұғы көңілімеді үйде біттір. Үйе жаңыттан. Тепловой шөйтшік көңілінер, қайтақ көңілімет болуғай. Перешот на трубку, он то глубже кахабар, он политика и требовало, пока бы он обращение кирилик. Он тут тепловой счетчик, обсай день бар, он на брича, на биди квартира, а день бар, где и тень кахолобра. Ол холобра квартира, игр тепловой счетчик, который был на ол тепловой счетчик на квартира, хин и тюга и тики бит на аллар, оно то она был вообще домовой. Прибор учета дем бар болар, ол жиға бартығыр түхі ететіні
кельбит, энергия кельбит на арбуладе. Но она хобра олорки, олохтаки, бедный рекорд, это был бака, был общедомовой, имея на общедомовую нужду иного-то кирлиехи, личностные клетканы, атмдаганы помещения лерами, и бухал торга расход по работе имеет трехтех. Вол он на общедомовой перебор счет один бар булар, он это в основном перешет он органами ол общедомовой перебор счета кайир туханулар. Дорабаларын задвижкаға нялбануган кебегеллер. Северлоры үйдінен аян ныргына эти хайдақ ылынағыт улустан чорапчы. Идник гначылар, тух ресурсно-снабжающие организациялар, уопсай манник бухолуры деревняға ититіне система такие туын күдік палады. Қан сүйрер системада күдік палады. Онна у билен туран хамы бростой кылга сильнен хюри хатыр, тувяқа турад жейдері хатан тибет. Ага, ол онны кеннер регулировкаларылар, онны шайбирование ден шайба тұрарылар. Онны қолыбра расчет бігінен тұрарақ тақтыр, гынан барынты бейі жамбыт билен туран ұлханыға расчет туын бар баттар, ұланнар шайба тұрарай мәлір, онтын қолыбра ағыры тұмны аллағына жанайдан дана ол шайбаларын кенгатан берелер, әбетер ғылан берелер, тионны күлдік. Барта опыт бұйытынан дейі күлдік. Олған нарашот оңғалуа пылан енек проблемалар үш күлдік. Багатырьева 11-1 лесничный площадкатыр тұғын сылыртан космический ремонт бол баққа тұрар. Қағанда сойылы бат, қайдақ ғына мүдде ремонт тұра біткен деталар. Білден тұран басадан тұран управляйшы компанияға официально заявление берек қанады, әпілін күлдік. Сұрық бұйытынан, ол онына 10 күн ұстата қолыбыра әпеттәбет ақтарына бейтір, әпеттән баран толырба доқтарына бейқа қайық қойып, заявлене берек қойып. Управляйшы компания өт мен заявлене бұн, 2-10 сәтті 10 ағыз сылларда қадері же анын өтіпіләйдіғ болан баран орба тоға материаллар бұ сыстыва дебеттер, әтет сәтеннеге дебеттер. Оста бұд бастығы тәске білегенде үрер, манна жақайдық кына бұты қайына абрашайсы кына бұд. Нағал бақты абрашайсы мұттыр, ол тымны ден қолыбыра обращениені бияқы берек қойып, дебетер, квартиребетер тымны ден. Ол управляйшы компания қылыларын қылы батын, ол бопрос әйеқа әйегіне қайы оқтақ, неложыны болынавайды, әйеқа квартират әйеқ ғылас болынады. Ол еген заявление бияқы бедді қытынаты, бияқы тақамын кәмеддің арамыд перешет отырық бұд. Онытта бұл управляйшы компания предписание беремет, ол еті бұл пробы ғаттырады еқпіт. Бұл мендер абылар, онын дейнеталар жебет тұмны болығана дейт ұтар мерағат штраф ден қолыбыра бұл кәпсегілер оғаттен еппіттірсеп, онтын бігі жебет мантан олық сылайба туы қарай маннық дейстивіннай мерелері ғылар ғып болар, онын перерасшоты қайдақ оңыттыру бұд дейлдер. Бұл көрекшерба қайдақ құрияларының хамы действенен мері. Эпидем күдік штраф кәмен хүдде олыған. Эти управляйшы компаниялар интен хүддеған қайыл хәрінелер, күттанадылар деканады. Инегінен эти мері хүдде аффективнай генетик бінады. Просы жүнінің хроқтар білбәттір. Мұндық управляйшы, управлений гостружинладзоры бар, кендер контроллер ден білбәттір. Инегінен бияқа заявление білбәкелерінді тулы-тулы оларлар болады. Енеңінен те управляйшы компаниялар қолыбыра ұтағаты оны әмсіқті әбет тебе күддік қанада бір шәсің мапылы қана ғынжалар бұла. Жет ұттары ғына бұттейділер, манына көңіл бербеттер зона потапыляй мәстеден. Қағаңы дері бұл манына қатчықтар бар болықтырай дебеттер. Сені кейдігі. Төте бұпрос, мен бұпросым бұл батақ қына бұтты. Ол ұлар серегер жет тұтылу ұқтақ. Жет ағына тұқта тұтылу ұқтақ, әйте хокон әдді білі, әйне қайтақтығынан атан қайға күн көнер бөкін. Әп, үші бігі қа керелдер.
Тогда волорон соседтар бит вентиляциянан табах сатакирет дебис соседтартан. Оно хайдах кенан тохто табуту и управляющая компания бопрога хайдахами бахарат до дебитер. Эти вентиляция бопрога мия хайдах куйске хитидак тураш битер тетрю юрет болар и битер те пеке кудук соседтар хаттаракирер. Это эффективный вариант на эти вентиляции, вентилятор трогаю. Юрергана, это квартира там наоборот вентиляция, юрергана, он это вентиляция, когда ну что-то уехать туда, бухарнан, оно мана бюльнял, куржагнан, ол оно управляющая компания растет надо, ол бюльнял на эти иных соседей хаттаракирер болар, оно управляющая компания мне хайапка бирингит ол вентиляцияны үйәттін ұрасады қанады, ұрасады айтшы қанады. Апшидамовой, күндік ұрачтар бүті әбе қайыр емен, ватсабынан ұрыянытын, апшидамовой тепловой шөтчігінен төлір бүтір туғына бұты, бігеқа сылға бейді болуқ әриелдер. Сылға бейдер әпір расшот оңыралар, бігеге тепло шөтчік бұтын төлір бүт болар, сайынға түгер олық төлі суға дебет, мая олық тағы ден. Перерасшот оқуым бұтынан сылға бейдден олық тақ, бастығы кварталға, он иди на то, где убедим уродов хеп. Хеп. Он тут где был национальный проектор, локо кирилергер объектор, это ту хайда же это ланьери. Был кадик национальный проектор, локо кирилер, туту туга хамита худян тетимедде яханада худял бах объектор тутулалар бахар бах четен көрү бир проект палахо вроде. Каста проект пару бигер ол бахар бах тутутан жену көрі проект бұғытынан бұйыл бұғанша әлбәқ квартирла жиылыққа кейді. Кейлер, әті кейді, оны керектәк. Оны тағынан әлбәқ национальный проекттар балылыр. Инден ғанта бұғы үйте өттігілер контролыр үлебіт бұдан әлбәті дейханады. Оны то бұ проблемаларан ұлан көрдіққа бұл тұғы қамсық ковид тұғы ограничетін үддеған жайыр тұтатшыларға үліғеттір дейбеттір проблемалар хен бағылыр. Павел Анатольевич, бұтын көрәтшілер бет әйге үліғет кейгеттені мечебайды бәлерін саналарын сұрып бұттар. Итачыға мен еқа ұлған мақталарын тердерлер. Олысын адалақ теманы тарай бүккіт, бары бұтыр қору бүйбеккетен мақтал, бары түйініден бағаған алырын тәлілер. Онтын күнді көрәтшілер бет, деп о бігегі бүйін ұтын бары бұтын дағаны күхалға түн жейбет, оппыт сылас болға тұбарта табылдар үлебетті, өрек бітті болға де. Оның кітаптан сөбейді адрес бұтын, оны қанды телефонынан бесектерін сөбей әдеққа. Онна заявлениене бастагате аскаки дахатна на жагак турар, белинта бу ограничени бухетнан бе ме жона принимај да апат, ал хайлгонијатн килдрингет жагака халрихатн хеб, бу простар бар бухатна риен 506 306 номерге риен билсиятн хеб. Оны то детен тақвақыры кейжігі қа систематын нүңе заявлене береді. Оны тебелі айтты ден мобильный, айтты ден цифровой көмілі әтші ба? Айтты ден цифровой көмілі әтші нүңе ме бәғіт бопросты көтін бері қытын хөп, бетебі системанан бейге үддеқ түргендік әпет дебіт, тойқынан регламентнай береме біт үддеқ қылғас, құлғыры сұрық кәлдіғаны бейге 30 күн үстата көріп бүтін ады, онтан айтаным беддіққан олық ағаяқ күн үстата беддік бүтін. Жеді ғоттыр, ете айтта цифровой көмілі әтші тұғынан салғы мен келер студия мұлдеті әмесі хилі білігіндер еға. Павел Анатольевичке әйеқа мақтына бұн, бігеқа әйге береге бұл береме ғаттын аттырангыт келен үлдетті бұқытыр, жамутыр, сәргебетер, тұстақ, әпейте бербекетер, үлігатгер сетейіне. Күнді көрәтшілер бі білген қылғас реклама ол кәнеттен көрсетек бөт.
Күнді көрәчілер бейт, әйгі саға телевинетін каналығар, бәнекеліне тәғі өпке қарчыға, соқуынған Аллах әйгі бейрі тағарытын көрегуд. Бүгін мен студияға Евгения Арианова. Онтан де бүгін бін әйгі қай кесіл жіппін білігіндер еқпін бағара бұн саға республикетін инфокоммуникационны технологияға кейінен информационны система управлениетін салаячытын сол бұячы Михаил Вестеров. Өте күннен, Михаил. Дебиби Мкепсетер тема в цифровой комилер тустарнан джаболох тохтор бутугар, онон кюнди көрі чулер би, хаян дағаны білеген экранға тақсар нөмердері, сұрынаңы, тұтын бәғатігер тухалақ болуден әріне бит, онон бігі бері бітін, кепсеті бітін, Сергей Истин, ағыз 914, 279, сүрбекке 612 нөмерге етіларғыдын ватсап нөмерден ұйтарын бігі қаримен бігі студияға телефону ұлбап бұд. Аға, де Михаил, қанық цифровой көмілігі баллары бұтығына? Тон амбастан картык тілті тұғынан сәддеті. Инфокоммуникационный центр бұт бұлағына білген фүрді қалбақ информационный системаның қатшер, органы госвласти, бастатан тұран, оны муниципальный тілтелері әме, образованиялары, да, населенные пункттары. Ол егер бұла керелер қолуар электронная система документа оборота, едины. Бұл как раз ковид кемегер жан удаленный лидерлер хамы надала, документнан ларсы, версии хамы түргенлік эти системанан баратырға. Ол тағынан на единая сеть саха информсеттен бар, органов госвласти. Бұл влағына сеть под безопасностях, он на соответствии будет система и на документ барар файлдар берселдар хайлдар антон цифровой помощник бу камильгачы чагартари дакануланы билген айта ден үлели турар айта ден булгана аббревиатуралардан турар английский титллардан так нучалыга тылбаста дакануланы цифровой помощник с искусственным интеллектом ден. Кене улагана основной задача та ден джон обращениялара этилере, били телефонга кирелере, текстка кагерелер, онна бу ведомстволар бутер, органы госвласти, онна бу муниципальный телелилерге барылары тылар. Нук, онна бу кене особый приоритеттах, кене заявкалара, бу нинага главный тугоден круглосуточный лидер кине. Кине робот плади, но егер была она система бот олорор, но тылгатын, то тылгат эскет барата техска кубовилар, она дальше кине заявка на нол. Телевид ведомства, бутер органы госвласти, борода тиер. А что то, по искусственный интеллект блади? Это тут от на лар? Бо, это бот, а? Это искусственный интеллект, полагаем, она сайдилах полухтах блади, интеллект для хайдар блади. Но то не любых обращений кирер, он хатилах, хатулах, она категория лан архсар, он на гене холор арастан кихит. Биржет проблеманы. Хақалы нұтчалылар. Яндекс Фич тем бар, кит, ол кенене үйереті хаджауыд, хақалы түтер. Оны әйіл біттен болғана тұн келлері еқпіт. Келлері еқпіт, аха. Так, білген нұтчалыны ұлар. Кене амбастан әрі әкеті кітті ақытын хұлғытын үйтіға. Оны контактный телефон вот он тут арбалох, но он обращение там просто делает. Он тон хам интересный день, хлор обращение тебе день, когда тен агаяк в среднем от тут алта час агар. Каз кюнен кореллер бун хлор бу мин иты бун. Ага бу. В среднем полтора кюн ди от тут алта час, но лана хлор кине эпит кэлла лана хразы риер, он риен бран тон нам бедэ кэсэм бир. Сондық әппетін бәті берілге. Конечно. Оны нөмірін ең бірден тұлбастыр, ол қанық заявқа қаған кәлпеті қаяпты, оны әдем берілге. Онтын, Михаил, әйге мониторинг құртан орар бұл ақытты? Олы бұра бұл цифровой көмілігәтчіге, олы бұра түхі қанық қайысқаға, орды қанық темаға керелдері обращениялар.
категория здравоохранение, социальные услуги, птихекемнетон, хама интервир QR-код, коронавирус, лаборатория. Он эти управляющие компании, лаборатории, кирилл, Джон, это обращение к докторам. Биремит холобру, холобратенник, бу эриен келен, тут это на бу балтрах он гуна, это на бу холобрдре кепсиенда. Бу хайн июнига алдан алхтога рибите, айтала на кене влагане тохтен бите. Сан рейснан кен Барбахалар вот те. Это мы коронавирус оттен тарир, а коронавирус на нарканых дюченар кен якускага санрисина кибахалар олардин. Тихи бита. Ол булгана че бахалан тахане икки суккатер уже джомнар уже мне санрисинан айнан кебиттере. Ти брата айтен уме орбда, кине прерогативатнан бу министерство здравоохранения турган остук минтрансы кетте улелен. Он сам рейс организует завтра. Антон, и кис тугуне таканеттан биреми никуду тух бар здравоохранение тутер. Тан кихолога хамай хамдай булади. Ано кайен Москваттан имбелит ого лада ого кайен кайбахадюта. Кини була субсидированный рейса заявка та бар бакахадюрите кайен. Тяно анске сукате уже кайен кайнеере. Эй, а че дечо тут от налог Хоруйданнар, джеланы бахараннар, дабу нехлене бдолохта ахтара ипыт итлергар олдус тухалаха битте. Ну, күнді көрәчілер бит атты экранға бу нөмер көстер, бу нөмері мен хурнанғыт, 51-00-00 нөмерге мер енге тұтын бәғыт кайтарбат кахалғалары тұн бахарыққа хэп еммит әңірабыт. Аха, онтан жа бу Михаил Тухтентін етіқпын бағарабын. Бу ее кутеден барде. Бутухунан, ага, Антон, көрәчілер бітер, бұл саңа, әме бұл Екутенін кейрен бәлерін білі личный кабинеттергер кейрен бағалақ, жан бұтығар әрге бітерде сөйбәдамата бейреққа қайдақ кейре біте, туықнадыны бұманна, ага, ете ғоз ұслуғаны күтті тұн, тәңінен үрелді болға де, ага, бұл ғоз ұслуға ұлыс туғалақ де, олы бірі мен туғамытым ратта, ұлыс біраз тыңырарға, олы бірі тек үйар көп бұтындағаны жәдер бұтығар, ага, де туғына. Тон биохавлана госуслугалы бит икер эрюттяхтер дихахаб, бастатан туран была федеральный, госуслуги.ру, не была единый портал государственных услуг те. Ол таганам была на биохар республика, вот тагамыгар ме вир госуслуга вар, еякутия.ру ден, региональный портал государственных услуг те. Эти нюмы дя билген региональный государственный услугалар, мэлэры болад баратрудалар, ацифровизация, да. Әрдетін қолатын әттәққалылығына жон ұмфыцыға атағынан тиен, қаман тиен нады болан әді, ол тағынан бұланы ме ведомстволарға ме госуслуға берілі бұланы кейіп әді тиен нады әді дейшін әді. Біріңе трубка бұлағына кейі ұдалионы бұрадың заявлейтін берен әді, ол жық ұдық әме ұдалионы нұқ бейтін әлір. Оны бұрады цифровой подпегінаны білетінер, бұрады оригинал болыр. Оны екес хамай ұлған Рутеген, олар кейі заявление социальный, как раз бұл ментуру төттір тарендылыға де. Социальный выплата, субсидия төттір заявление берер бұлағына. Кені справка инхумия бар ба. Система межведомственно электронное взаимодействие лән кәлір. Кені кәлін паспортын ағаяқ данайын қалдыра, МФЦ нөмеду или ол госуслуга тошкаруду. Ол оны тұхайынақ министерство ләді. Тох бар надлах справканы брата ол смыв нөмі бардан тарданылар бәдер. Чотар біле тох бұт түргенник әппепіт түргенник кәлі құсарды. Бұл манды көрәтші бі дейдер, дыра боларын депті ұлуғын хүрі батақтар хөп. Мен айтаға бірі чайсы ғына сылдыпыты мәрәрі әппет кәлпет ағам. Күн аңарына местіне инстанциялар әрбеттері да қағылған біленге дері бұхарылдік ұлысқа невролог соғы дейін. Бұл манды түгенге. Бұл Минздрав салатынан бұрыс кейбіт. Штатны расписанияларын көрәген, скорее всего, өр болыр болы. Иті бүгәгінді құтты. Оны әхе заявлениағыт нөмірі бар болықтақ, бұяқ дейір.
Холор, тихий дорогой, сахарнах, им была на эти сутки, полтора сутки, и не варла блади. А то был холор штатное расписание, и я был уже миздрав, и я кинега не себя была. Он и тенем эту сутку так блади, из кохонута. Категория тенем и кинега. Короче, бит итер, дорога была рун, бо айт цифр бой комля хачете улучшен хайдах так сабыты ден. Ити бир бит номер бит, бием бир нол нол. Нол нол. Нол нол номер. Тут от нас лабут тебе тера то кота, чукуска кодун хорябту. Чукуска кодун, мне эвен бире ханада, аз тёт бирики, она бьём бир ноль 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 гана. Она вла она бу урата ещё один, кине интернет кине кайбет, любой телефон танки ориентиен хэп. Хэп, онтон была бы тугу идёт помбарабан, бу хеги кинет бул талцыганна бул турга кингур бирерге электронный жирбёвка дем бар, бу манны орбукут. Да, но то журнал у нас там брендер или лирина, мне аттракционы хори-хория, мне кумакага бейлеры организуют духатиллер. Да, но конечно удобные хоббилар, но вот листеры быстрее, видам калалар хайлер, да лох тявыте. А ну ладно, бу цифровизация улетнен халал талана минекологии, мне арцит, мне миноваций блади, бу юстерельта халбан сюбета харан. Электронный жеребьевка там урухаенде был бы да. Олту мигар была она, она Джон был как раз ей Якутия в нюме заявление верили, она достаточно только были охот билеты на рыгориал, она заявление она ханы кулуска был тохом макараган, ханы кылгы был тохом макараган, она воротан таламбаран, сроку неин таламбаран заявление на этом кэха. Антон, и ты была она барата тох законно это лягер, бастака июль гадла заявка ларкаялер, он там 1 августа была она независимо от даты входной ратухар был, то жеребьевка он не утовала. Оно манек заявление не умедленно на нюр. Рейха заявление бедный на бедливет, а то голо бедливет, номер. А мы эти обезличенные данные дарвала, а ол не умедлен, так что субтитры кандидат, кини манек туспа лотонгорар. Тох жеребьевка была блади, он на ол номер тетем бирин таланылар. Холор бир квота вланы бир номер таланылар, он на генератор случайных чисел лянкалар. Ол система плана в стыка зарегистрированной, бары тох пар информационной безопасности капитир системы. Оно холобры тэхэй бу кихендук талалары, бу кибит заявката. Холобры оно тох парду. Квота вагарар. Мене влана квота, не влана кинлер утверждения до 1 июня баглата. Она а раз кылтан тузлуктах влади, мене влана дыхнчанын квота волон хэп, хорохтор блан сюхинын квота волон хэп. Итак, мене билетан тихка надо квота агаях булчупыт нагальбах. Ага, а дэнди кэтэн көрю гютне? Хайдагай? Заявление киритне было на в среднем бир таях квота тыр, где-то бу Чугастага, центральный район Наркайкордахана, Горнайга, холовар, бир куватага 500 кейм было. О, бахамэнте. Холовар, таях пытамия категория лах бэйта. До года один, без признаков
арахсар ди. Пола индиан, ага, арахсар. На наряду марада, но без признаков пола нервное похудение кире. Я бы короче дарбит хуриалдар. Чурапчолу утан дерим белюгеттен сурьябин дебит цифрофой деньги кое опыттен телевизор радиоле лире бихине хелеке он хамел тохти бидесе бухарцкати херенек питтар. Аллах кадже талам мел тохти костере бид. Бу маннкаде хайдах радиане телевизоре бу жюди корор бола бути дебиттер. Бу бихе кимитер сухане хоктаваллар тахтеам. РТРС директор министерства ми подведомственный телетета, оно ахи как раз айтаны эти хатыны ол дохутын, эти кыгал хаатын, хадды дохутын хэп, кене заяв кыгатын, эти онна бут касары назначены кем хох арары, гадам баран обычно тут алта часы хер ол аппет келе ахи. Так, качествога инне альбах тух характеристика джайар, тогда это когда джон были приставка, на которой был работал туспа, он антеннелар кухам болар. Антеннелар кухам болар. Он же был гигиенит информационизация, а то Аллах улелер боллакет. Бу манеже тух иньки бланар дакеты, тух пихигини кетери, Аллах доктор, сафасирин Аллах доктора. Хамы блигин күстәхтик улева баратура телерин хаддатем кардык. Ана ол боллар блана блин министерство ЖКХ энергетики кометин кетта уле уйталар бут. Блигин Джон буллагана коммунальные услуги, ларин толилерлер, сир-сири бартан камаллар, химеллер, бириме бәйтер уйлар. Ана ол бүгер булана килле характеристикаларын жерлерин кенеен уратын уратып болач. Алар жан тиен баран нормативынын төлөргүмүдө 30 квадрат уу кене, онтон уотун кене ул 35 квадрат болот. Такар инди кеме сыйга калтыр такар. Эти барда Блисай временно данные дарбат хедиди бетте. Чё человеческий фактор болон хэвэр. Кан кирияга ити? Он такого плана хил кирияга. Оно первый квартал, апрель, ортоторин, лэлян кирян бара. Джо амбастан джо кускайга. Он тон хыл битэгиттан халан, хакайрияр битуньи лэлян барахтах булан бахидна. Оно хамай сюгун шуэйден тух болар. Джон бир точкаттан вели бол удаленно. Алар киддим, адрес пун талдым. Оны көрөм барамын ток бар коммунальный услуга бун бартын аны төлөр тугум счетум такан келер. Ото бирин аны күтө. Бирин бала оп бутун туспа, карплата туспа, атын атын деп приложениелер кире кириди. Ага. Олус тухалак болуп бит. Идеальный вариант этот полукта. Оно блин управляющая компания ларкете лаборатория министерства ЖКХ нулилгадер күстахтык киллер барларын киллерлерин кудукуна. Эти ворота урбаниттар хамиялар булади, оно киллер не обязан. Гынан баран киллерге основной плюс булады. Платежеспособность өйдөт бастан туран. Экигенен булагына биле тохот ол характеристика жилфонда сведения это булады. Барларын кене бир данныйнын агылдарын кудукуна. Оно киллерге ме улган плюс булады. Бейджонлар экенин бул бахара оно ол лелир управляющий компаниялар РСО-ларын табарларын Мейдан туран оланык тох киллер функциялары. Хэп, Михаил, бүгүн эге бириге келенген бу олус тухалах информациялар гынидинлерилерин хин мактанабын. Кырдык дааны бу жамбутуор серге битигер, олук доктор бутурдун тухалах бу информизация, цифризация кирехине баллагы. Одан эхи халага тер ситилери барам. Күндү көрөчүлөр бит, онтон бири бит билигин салганан баран эхер ол курдук оттон эхиги истибип болуктахыт, көрбүп болуктахыт бу биги сага телевизиядан каналыгар. Эхе жыл бу умыларын алгыстак умыларын ыллакытына эхиги соготчу белек тутуку же бу умылар биги аджиникизи улса түрдүн аксыз жетигер баалар. Онун олус элбек бириис бар. Онун эхиги 700 сүрбө 906 номерден эми билсиякытын сөп. Күндү көрөчүлөр бит билигин кылгаз рекламага токтоп бул ол кенеттен көрсөк бүт. Кү
Күнді көрәчілер бейді әйге сақа телевинеттігер әйге бейріне көрі құдеттін әйге бейріттен әйге туғалағы үнтірейхінеі бәғітер арияғы жантын біліңге ғылжыппын демен біліңгер екпін бар бұн. Ол құрдық Николай Попов Урбаннет бүйінгі кәпсетер темі бұд ұғу келіңге гектары туғаны туғынан. Аға де Николай өте өкінінен? Өкінінен. Аға Сейчас он тащит федеральные законы, то он бастан армия ходим мы стивидем. Манник, какие-то ничего не алтал лакада ол, ходим манник федеральные законы ловут, бу алтаду это дорогионга борбосха биркие бир гектары лан, бетигер урбан, эвитер где тут он чеп, где манник сурах келер булдаде, он тон, че бай законы ведь тяна утум, билингивига в России ганатеин рахан, он нагалы ланнер яка бир гектары борбосха берем бехелдере виттен. Онна биле урбан арнея менен луханды биле күдгүлі кетим. Эти уго икетенчо он алтах лака, эн хулспалы хиджанга. Хулспалы мамы кэлэн мүлай келем инди хэрт дамжи. Онтак албитим мүлай кел бидим. Антон биле уже токуйдан келем бар дамжи. Хер лыққа нада, той етер хере лыққа, ол хере асвайвай датақ бына, меха кэнни виттен оғылыр бар сендер бар уже ғалар демин. Николай, идағанан бейін? Мен бәйім өріқпін әсторик бұн, атай журналист, кел журналист ауыдым. Қанды құлыстан түртті әқіне? Мен намылы ғұттан түртті әқіне. Намылы ғұттан. Дұғыттар, көрәчілер бір, бұл ғойын көріндейінің рәқпін бағары бұн, ұғы көлін гектары лалик болла қытына, бұл Николай сүбәлерттен әге істеқіт, білеқіт, оның бұл ғойын Құлғыра күттіған, құлғыра әлбақ гектары мейлі. Аймақтылар, әбітер джекерге. Аймақтылар, мұндық таварсылар енден. Сен күттіған, мұндық заявқа төріған. На Дальний Восток.рф тен сайқа керен. Госуслуға регистрациялақ болықынна керен. Аға сердер, ұлықтақ әрдер, ұлылыват әрдерінден барты біледен әжелдер. Оны ұланы бәйін рухиддуғын бағарар әрген болаған картаға, оны мұндық рухиддаңын тоқтағаран. Ұлықтақ еңгенен сергген біледен. Дену, бұл маңдық хайапқа берергері егеттін туғы үрденері? Қандық документ үрденері? Дәлінің восток.рф-ка ал картан рүйден баран, онын жы тұқтақ алгоритм бар. Паспорын данныйын үрияғығын, ол херен координаттылара өпті бәйекті ақтары бәйет, онына біле тұқы ғытағын. Заявление ғытағын, аныратық тұқтулар, көрілдер, бері үйк күрдік. Онына, құлыбыра, олор-ор нәхеленіне администрацията біле қайыр. Подтверждает дыр, он на бле улустага бле середи хайер отделение куми где курду тугор бле мнилдер. Ага. Тогор кем кэти спикини? Бери курду кэти спидим. Ага. Нам улун туга начался горем бери бита. Бастан бле тиемин тубе ден нехлик бле лам тиемин. Ям дой двор. Ано тубе администрация это администрация тир тиен кэпсай там где. Мандык где лахпен турбаза ту тухпен багаравун индемин. Ано как раз бле тухпула. Нелерге ме нелекке айды құрдық болды. Неңші өбәді көйе өттірі, кәдешкаланыр қатат айыстығы құрыян ең намылығын администрацията білі договор бұн начасын құрын бей біттірі, оның баттағымын сілдінен қаллағым де. Онтан ол ән бағар бұт сірін қата бары біт. Құрғы жонғыттың темен істербінен қайылар жа бәлі тілдер жа қолы бұра жа болу ұсқа бұ хирелықма ондықтары білі ұлан кәсіп болалар. Әйіне бары да? Мені ұрымына бары да. Мен ұрбады күлді аудым деген. Жүбітім қанын алауыны енден. Турбазы тұттан білі бігі дөйді бұтығар тұқ. Кәбәйі ғарынесеті олан бұлтақ алтақ сер бұл әде. Оның білі тұқ күйді атағам. Оғардық біттен ағауын күтті бұлтығыр херем ол. Ачаулы білер херем. Ашуды білер херем. Қаматылы хеджаммын күтіпін күтіпінгі табандық іспен Олықтыр құтталық ұқ боларыға, әркенлер кәнілеріттен бәк құмы юға үйін білі, барты ұқтақ нәйеліне әджен құмыр бұлай, ол мен әбі проблема бұлда. Олары жүнлер ол бұрас болан қалықтарына ген, моментальны реагері дүр, өрған ғас болар де. Оны именно контролы адаққа, кәнілерге условия оңырдыққа ден, жет ұттаққа, байникті адаққа, оны білі, олар бағар бар батын ең жоқ контролдығын басайын, білі өнір құраннар тұралар де. Ол өмді қаналық білі, үшой табығастақ хердеммен алғас ол өйден кәлемін. Әнекер бар деймін. Ағат еттенде бір ұйынан әйе қабо чоғына
бухирилагандиен биргети кедер. Ага, жаул кенеттен жа хайдак хамсанын хайдак бу бир гектары бартын хайдак күрүлөтүн ду хайдак бириететин. Бир гектары хаябытым бастан токтуптум. Токурдук склад курдук. Аник ол бараз маллары урарга биле. Эби объект тутуу менен. Эки жылы буга күйдөбүм, уламбырамын. Аны 5 жыл кийин бу сиргер тутуу барыктак. 5 жыл кийин тутукта. Биз 5 жыл кийин. Ага. 5 жыл кийин тутуктана тух освоение тугун берилдир. Статуун. Чоуна 5 жылынан собственно салган. Ол кенеттен же уже биле земельный налог тан биле обычный земельный налогтан үдүгө хок. Эми налогтан кирем баран. Зато уже бен терим болор булла. Бегар уже я хасту харахалар. Она именно осваивает дыхан надо, тугар тут ухан надо. Он на раз назначение лах. Сельское хозяйство, индивидуальное жилищное строительство, туризм, не бля, бахталаган. Обязательно туризм где тут они могут. Ага, Николай, тебе складкан, где ты говорил тут тун, ты говорил лахан склад. Склады на час по. Ирку не говорил, мы на тут там мечтаем. Он на ноже там булту, балкы где будет, мы там были уже упхачу мы не на ним барам мы. Материал Агастан, объект пунктуна Герамардамди. Но маска на тене доступна это, улиген бастык объекттар бын. Тута мын, тута үлагелдер бидим. Де күнү көрөчүлөр бит экранга көрөгөйт. Курдук Николай же бу ухук илиңи гектары ылан бочу багайы сынненар же. Турбаза оңортогон. Турбаза оңортогон. Ага, же бу бир же турар анда. Ага, билим бир же турар. Тэ рагы колу бара мана кайтак Құлыбырағын ең барар болақ бұдына қайындақ берсен дейе бідей, түхі еңіне ағы, түхі кейі батары. Мен турбазым бұлағына қораттан 105 км, түбеден нәлекке тұрар. Жагускайттан. Жагускайттан, аға. Сол ес шүгей. Қанық бар трансакрамасына дейер. Қанық бар мысына дейер, аға. Оны тұғы үріс үлдер тұрар. Үріхи өнік көрін тұраған. Кәбәйі границата, оны ұтары бардаққа алдын үріс дүйеді бар ұрымдан. Основной упора тох офсе сенянаган семейный, он на бле балактатылар гаген жону тахавут. Билигин подлёдный рыбалка гаде тур да бутым бирем не жевт. Тэхэр бак болан же тие кохэ бюк мандын че яга колу брахняна. Ага, мен же вер буллана с комфортом агас кехе батар. Онтон эби холуры бле альдахен кехеля компания кадар буллана эби орун рурталан беревч. Он на биле тематическая ен орат чуют раз. Кергетен биле. Хар жонор харскай төхелерин биле нәсіп үлілдерді. Он на айылғата ен бірі кірхэвай бауылын. Румна бәйті фотозоны күрді көлігін. Оны тұпсара анен біле кергетен қаян бере біте. Онда тек көрді бітті жебет панорамдай түніктерді аға біте. Панорамдай түніктерді. Титімнің неген еті Қолыбыр ұлыққан түндік үхін бір үререгім болды. Мен бастан әне жаған ауыдым. Строитель товарыстар бүнгітті көпсетпедім. Строитель тәліттіға тұптырдамды көпсетемін. Кенелер материалын, түндігін материалын бардым подборкаланлар қаяуыттыра, онында білелдер бұл ұпыттақтар бұлда. Бұл бұллағына үкірері ұқтақ, ұнатымдыңды тұқ Мәнік ліпсінәлі ең ұқық бар де. Бұл бігігі сақауылаттарын оралды. Сақауылаттарын оралды. Шүй ба мәнік әмеліктен именнат негағанан бұл баққа білі бұрстой бұржуйқы күрдік системалақ. Итейтін сылағын тұтан тұрыр. Оны ұлыған. Оны бұланы өрмайыр. Бұлырын минус үнір күмділі бұл бұтыреде. Минус 6-10 градус дек боларын ағана 12 чаға өмайырды. Өлген жем үнір кетейді. Түмдің жем почти қоқ дейді. Қас градусы дей? Жейерді. Так радығын бір өкілі әмін, но жон әлбақ кекілді әні әпікелі хорғар басы тілге олар атчылыр. Олы құрбет егін аңынан? Ауқ, үшуей. Хау саңады туғы олан барыда тіп олай әзәләтсе дейін, үшуей бұлай. Білейін әргайды күттін, көріғі жауын бұйыл әме тұх тұмны бата. Тұтутын тұғыланын әбілі шүйдік әдігі жүндірін ордық тұрады. Әп, ондан же бұл әте қасылақтыры ені ағылынды 2016 ғыл көйдінен ба 2 ғылынан ұлаған же? Мен 2019 ғылаққа қаялдым. Доғыр бұн дөәрсі бітім. Онына бұлланы 2 ғылға ғылға объект бұн келдерді амынды. Өлеген білейін үйіс ұлым болар. 2 ғылынан ұжы тұқпынлық тақпын. Білі сербін бас білерді күмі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 м
холовра. А мук туристы гаринем были расчёта на вон. Того дятер, я хочу сериер были туризм элгаут бета были хтенлор была же. Он туризм дям были бями дюльбинен сенен. Бави дойдутун карстахан контроллахан дям булар. Холовра. А бу туристы гарен дойдун кети пекин махал дятер бакин бахари тер бакин была же. Мене кылыр өттір бәккен, олейін біле айлғаудың қарыстағын дем оларды. Олейін қолы бұра ғрубой форметті қакелі кейе, кәлем баран, бірекен бір дөйді одақ бұлайды, қайдақ барсы ғын әнсеп, онына именно соответствующай күттіла хоқ болуылақ бұрауылалардағын кейіне әне тағын. Онына плюс нәлеккер тұқтен бұлай. Үлеместетін тағарған дейін. Айдарын тұхуғарден. Әбді Николай Күрәчтер, біт бігі қытты қалар, бұ дырабыларын ұлбыт сірі оттақ төліктер сөзтата бар боланы қайдақ терді бітеті оту ден, интерегер кәріптер. Шөй бай бапрос бе біттер. Электричество меға хоқ. Маныктен тұқ керәді жүйдәді. Дәліні-восточный гектарға ұлбыт жонларға, маннык техпресстен, техприсоединениеден маннык тұқы программа оңғылды. Договор доспытым, но маннык реализация тігар кыраннан үшпей даватым. Кәннеке бұ үп қатчы тибет болуын әте программы тұқтан қалды. Дегер үшой байдык маннык жоңға от сетімен тардалар әді. Дәліне өстөшіне гектарға оны тұқ біле, селхоз өгодияларға. Онтан бұ кәннеке қылырға әте программы ақымы ең тұқтан қалды, өлеген отың үшпейден тардалуға А то я хакалдан хепта бумандык. Вот тартарыта. А, калдан хепта. Нарага хоп була дигер. Вот тут. А ча билген кайда холбонун генераторунан? Генераторунан. Ага. Кын ырхандарда хос. Но билирин опытым көмүлген уже 90 перебой хох деп келди. Ошо жерден тун биле. Вот барарын түген егер генератор бензин барын тухарыл литр бул. Мен кахан бар кол бугун араган же. Кахан бар кол бугун араган. Ондон Николай де бу сахабыт сиригер туризм сайдыта тон олох чүй тетиминен. Баран жер жак пен багарабын маннаттын эми бир ол тур база кол бир сайнердер эми бир урбанит болар булган же. Гранга ген кирсеген кайдагы. Бу кенге хылларга туризм хаяты күстәк тетиминен хайданыр. Тур оператор албетте тур базалары бар биле битте. Жүгүскө коротко дейді. Арас улучугас улустар, рах улустар бара тур базаланылар. Эти буллана тух була. Тух урбан министерство тун мөлөтө бий көстөр. Быйыл кэннеке тух эти министерство шүдүгүлөнөр. Касылай пикирли граннар таккалар. Мен бәмме граннарга кисибитим кайтылабытым. Улус, улус көмөк болбуда. Каны граннарга кисип кенеде бу гран суруютун тунда мелот интерегней. Мен буллана тухка софинансирование на строительство туристических объектов был. Он на проект Орома Хабсамын хаяудым, тан хабыстым. Та де хаяб пуда хабыстам де. Хабыстым, он на ол була на билинге юа ныркеме болар де мен уже били бэм хайылырым. То етер билиген был материал, строительство материалы на тан. Дэр бюэрады, кету бюэрады. Олеген, эндик турбаза тоттон бағала джонго хамы основной ырхаттар ати балылар. Материалды да. Қолыбыра республика туризмы күшке сайын ұрыханады кеп болы қатынды көмел бенінады. Онына основной қолыбыра ұрыхан ұрыланына туроператордар, бұтықтар техника көрсөлдір. Техника өтігінді мен әдепчікеті қоқ бензинмет қанылақ, олығын біле жонлар комфорты бағары болдыр көнеке. Әбіғет, маның үші тұқ условия, перевозка, әчеті все бега хочет, а хотя ну туроператор говорил, альбо хулиля господар. То это перевозка, ну как все така, так и старые они были, чепчики гнали до оттерпла. Улени те холобра, а на кели, а тен тас регион нарта, тас государство нарта, келер туристы габи, хамули пут билетин сенатари тухос, гарахан тухосни. А это не болгам турлары воллар, тух пут кучка хиддеде. Туризм, мы то это сака хригер, туризм эпикерли галлатер. Аңардас қотығыл ұстар бұқ балырды. Қотығыл ұстарға жүнірі деген көрдерің қарысқа түйірін ағалыққа өпешетілігіне болынай бұла. Онына қотығыл ұстарға олар жүнір қамыстан алар бұла. Онын өлі әлінір.
Николай Декорович, Дарбит Бихахити Ларен, Италларсеп, Дарабаларон, Хандык бригада Джейна Туппутай Девит, он на Охохтухнан информация на Хантам Бирехпинце Виде, Короче, Птидар. Ты Охтен, тут работает бригада Дабун Стройде. Рукотон Литтель Тедер, Латтер, Альбах бригада Ледехтер. Он на Бедрин Джейлер, это мастер Дарбихмаром. То есть, я хотел, у Юрга материалы не имбартен Бедрин Джейлер, это Дженнер. Ты его лади. Пекелле, бюджукуске херту туго такпо. Ты хер тургеник ту путре? А тоскуни хер ту путре. Тоскуни. Ага. Тургене. Сейчас мы тебе путре. У нас качество тебе лучше это. Михаил мы туго ден ул перевозка это материалы. Он был. Бартон бедра же хай путре чё байтик. Качественные бы материалы кал путре. Это пекелле потолок пар который тунюк тяпинде. Джевер. Олон туй бы не больше это стивета бидидан. Чё байтик ордулар. Антон эти ого кепсир боллаха. Әлбәк кейіп бұд, Николай, де оқық туғынан кәпсәйден қанттан бола бұды, сақаларың оралдары біттен, сақау олаттыр әдейді. Үшой бай проект. Бұ, ғағас оқ ұлыстарға, әген ұлыста бұғастағы бет. Арас көріңе барды бар әді, сақа Липсіне леген, инстаграмға Липсіне леген үрейді қатаққар. Оны нөмірдірі, данылдірі барды бар, оны системалақтан оқ Камилюктен хохпар, минул Камилюгнун туган намди, блин, Камилюгу были кепсири кахтахпун. Камилюк, что бы я, ник тур объектор ген, что бы я это румаяр, он нам магар канимичный был он такар. Он ухолубра, ник тур базарга, ник проблема вар. Кихи келер, он ник я утюн не на были, караки хогот тонде, он только им бичах на саялар. Тура тураган кухина тухун надо волар. Антон, Камилюкка уллана Утюн не на то, что мас браган бихан, он на хаскер дангелле томакан еще вот этот утюн траган. Он на другой день кихе бля, мяха работодатель ге бля спокойный был. Лехетим бля, он нам бихе хаян бихе туристер бун тангороин ден, ну кто куй хох. Николай, тебе пятин день уле месяцин нехлеке тахараган, улуска тахараган, это тяжело это какой. Мин бэм блигин тох, улхтох. Бір олу хайуын, үлілетебін. Кені бұл ана тас кергенің күт тахаджар. Тас үлетігер, іс үлетігер кергені хаджар, суыр, хомыр. Антон тахаджа қар күджетігер, мас, уу тахаджар бәй тахаджар. Бәпі келі үкілі әтті ақпын жақай. Оның аттан кенілер бұл құлтуру көрді күджалдар бұл әде. Антон бұл ана бұл дереміндеттен турбазаға дере олықтағ Жана қалым берілдер. Кепсетінден намтан жүгіз көттен ағалатшылар. Десінде набарарға бір сұққыты төхі болар үйдендер көрөтшілер еппіттір? Тұқ болар. Кейттен бұлтыралы түгінші ең. Төт кейі қадері әтті түгінші, төт кейттен бақ кекелер бұл кейттен бұлтыралы түгінші. Көрөтшілер, бетте оғы дәлбін тірейгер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 г
бу Николай адрестарын кандык тоқабарын этер ага. Онда Николай бу мандык эң курдук жарктан ян ичет отту бар була бу сакабыт сиригерсе бу көрөлдөрлөр болукта ондон биле кайдак гана мыджа бу проект бутун суруян кайдак урбан була бутый денер элбек ки мунаксыяр багалактар гана барын биле канна барылары деген онну ким бир бар болукта сеп онда же бу кинлерген анын сүбен кайдак барта калам бутый же бу урбанын урбанит боларга. Мен бастан урбанит полар гавлана мен тохчен сүбелейме да. Мен бәйме әдір урбанит пын. Мен хенча онда мұны сыйғалар қатыларын ордауым де. Бастан мағасын арна жүбдейм. Шу дүрліп бетім, онда че пандемия боламын, болан аялдым. Атла аудым. Карахи мағасын бұлла, местный продукцион атылыр. Онтон бұ жы тур бизнеска бастан хен әбақачын құтам ба де. Он некий бастан сюбелес, потом это тох тем барышу бай, мой бизнес тен. Это урбан министерство тут на нуле лир. Он на тиен эдер урбане полом барыр кихе консультациялыхан надо. Он на бартын шубаты бахарам береллер. Ипы регистрация дыттан хагалан ол. Хандык проектар баларын, тох кама көрүллерин. Он на вплоть до бле бухгалтерской отчетности. Бартын бахарам береллер. Бастан кихе ха понятие кирен надо бу. Хайдах бұғылақ үлеливіне ден. Ну, жон арастык өйдүрдү беле. А бизнес арандым там. Разу хатчы келен түйө инде. Ону кол батак кылган. Урбан ден нырк үлөлөк. Элбахта үлөлөн, кеге элбахта камсаннагана өлөрөр болгон. Онтон бу тур бизнеска
кирер буллаха туризм агентигер тухпар. Агентство по развитию туризма агентельтами. Барда на меже байтик бахарам берелер, хайдах туроператор боларган, хайдах лицензия ларган, турбаза тутарга, бля, хандык тухкамедар баллары, ним барнича вата бахарам берелер. Хандавари адрес, да? Тухка баллар. Мой бизнес Пулана Кирова бар. Это бизнес-центр, он сразу гостер, 7-й центр Киренстака, он тон агентство по развитию туризма LG-центр. Он у меня в Кидахан Бардам Бахарам Бередлер, в Ятеске. Антон Николай, бу турбаза хатыгар, туристический зенелан кингитер, маршрут тарбаллар да, колубрабалык тағынга бу колубраджиягаре хонон турбаққа дей, хандары колубратын хери айылғаны көрегін. Бардула бихиттен тух. Она проводник тарген баллар да колубра. Баллар халықта холаттар дячылар. Буранларынан тахан балықты да жүттіра. Білген ете подлюдны рыбалка ден улыс популярны болды де. Ну, ла подлюдны рыбалкаға білемен тур тариярюн бен остоған жабын. Біле тух пары словены білем не хана. Кығын болды де. Олеген класс, палатка, ох. Барта бар болар. Барта бар болар. Снасти, лопоз, стол. Ағылығар трансфергер тие білем нергені. Жонға біле холыр хатават жонға мастер-класс көрдер өргенайын. Оны білем не жабын. Онтон сайын бұллағана қай ебіт. Моторканнан антақ хоту деке спиннинг ната тағын күнінен. Әбей ұслуға күрдік. Той етір спиннинг әнір популярны. Оны жон барыта біле мотордағы ол батақ. Бары ол хатан балықтағы дәрге тейбеттер. Олеген білеме бұғалақтарға, жүшілерге оларға деніме. Ошо технический барта качылдан. Ага. Тохтах булачы, нюанстардах булачы. Техника да техника, хоро арал жаналар, хоро услуга тохтурим булачы. Ол барларгар бар. Особенно тохобла, ахайриер була. Хэп, дебу баны тениталар, турбазага бэбит, тие бит томасына бутна не бетер хегерет жағат туде. Ну, бэгат киехатын сөп. Бэгат тият, мысынадын гаражка угавыт, турбаза тирелдевит, тэптүрі гаражка тэр ағалавыт, деу күрдік. Ача гараж ген бар. Бар, ага. Барта бар, де. Ага. Оны туық тениталар. Қас кей батар еденлер? Қас кей қонуын сөбейді? Онтан комфортна ағыс кей. Марин әпетін күрдік. Ағыс кей батар, оттак, біле, ұлқан компаниялардан батар, өте бей осын тоқтыру ұран. Орынныру, матрастары ең ұран. Жем, тон, мүстетеліне ағыс. Білейін, кез жебін бұланың жебін. Сөйме, ұлқан ағысқан арым, әлбақ кейіне батар әрген. Тоғы дейтір, хирге біле әлбақ болан бар айтылдан жандар. Оның тағынан біле тоқа кейлі әрібін. Күлдігін біле лечебінай турдыр кеген. Той етір, мәнік туға үйден көр бүтім. Кетайдар кәлі әжіп тұра. Кетайым жандыра. Әйқан еді? Аға, тәк кәлін көрім бір бүт тұра. Олар кәлін бағандар қайылдар бүтті. Нар, мәнік тілге әвтер біле постайынны үйінен тұрар оттыруген. Бәмірдеттен таны істер әтім ғына мобилес үйдік жылғой бұрылымаққа әдеуді еппін. Маннағы әмчеттер, нұрот әмчеттер әйім балдарды. Бартын жаңар білелдер әбіт. Оның үші бай әмін оралдар әбіт, мен оны бәм бұрылы ғырттым. Оның ұлыс туғалаға әбіт. Де, Николай, бұ туғық бар идейін баға ханан бұ сақа әдер үтчата Тух пар баганам барта толар гар багарабун, аха онда тамбо бүгүн көрүчүлөр бит олус элбак интерехне итинерини истипок тахтар эйе катан сети хилер багарам. Күндү көрүчүлөр бит бүгүнгө эйге бириттен бегатир олус интерехине тухалагы арибу болук тахт онтон сарсын эйге бирге мие көрсүйөк бит маннаже медицине эйге тигер үлөлүн багарар тоттар сын багарар оголор төрөп биттер бэлер хелер хасын көрөр гүтүгөр ингарабун ол курду бихека студия бутер медицине эйге тин институттар колледждер келен ылжытыктыра тустағы специалисттер онын же ким қанлык идеяға кирен багарарын бу медицина кетигер қандык экзаменнери туттарыкка сөбүн кайда билимнен эк сөбүн тухнан же бихасын кепсетиек бит онын күндү көрөчүлөр бит хасын эки бирини көрөр күтөрүңрабын онтон бүгүн же бу биги бири битигер кытыха нитылар кытын ип кытын ихин мактанабын эки бирини күнайы көрүн аны бизге фирге көрсөк кадери